My country people o, no be small thing dey happen. The matter wey I carry come for una today, e carry weight, no be small. Yul Edochie, e no expect say the matter go turn to this way now. Una remember yesterday when I talk am say Pete Edochie, na since day for yesterday don start talk am say they get meeting wey they wan do, which is yesterday Sunday. Come say he want make Yul Edochie and all the other brothers, make all of them come dey present. My people, my people o. Because of say Yul Edochie and Juju Ekwensu, they don go sit down, strategize everything. Judy Austin come tell you say you no go go to that meeting. My people, my people. The rest brothers, they were there with their father. But Yul Edochie was nowhere to be found. Yul Edochie begin dey put blame for him papa. Say, I wish say him father join am from the initial time. I don first tell una that thing before. He say May Edochie for don go remove matter for court since. Say na him make am because after they don free am for Kirikiri wey e enter, because say e go drop Otumokpo for May Edochie mansion. Yul Edochie come tell police say that thing wey him drop for there, say na just to take make May succumb, no be anything like to take harm May. My people, make I leave that one for one side. Yul Edochie come talk am say because of say him father no tell May make May go withdraw case, and the papa don first tell May o. Pete Edochie don first use style tell May make May go withdraw the case. And because of say you don know now say the families of May Edochie know say they know him plan when it comes to May Edochie, and they come tell am say make e back off, make e leave their sister. Say wetin dem dey do na to fight to see how May Edochie go fit bounce back for this life, make e dey move on. That one na im concern them. They know what it takes as May lose her son. They know what it takes for this innocent woman to fit take come out again to her feet. It wasn't an easy thing. This was exactly the reason why May Edochie family come say anything by thing wey go make May dey happy, they are ready to provide it for her. And that is what they are doing o. Now, they come dey hear say they dey go wan make meeting with May Edochie. Na they come tell them say make dem stop am. Say they no wan see anybody go near May. Make dem leave May Edochie alone. Una also see am when Yul Edochie try to go meet Ned Nwoko, come go beg am make e help am. That one come tell am say, okay, no worry, him go call May Edochie. Na Judy Austin come carry Otumokpo give you, say make go throw am for May Edochie mansion for Ajah, where they come take catch am. The meeting wey Papa Yul don talk for ground since 3 days ago, he don talk am say they wan do meeting. Yul Edochie no go because him own benefit wey he wan go benefit no dey there. The reason why Yul no go na Juju Austin na him tell am say make he no go. Una remember say Pete say him give Judy Austin 14 days. Una go come hear wetin Yul Edochie tell him father the moment when e be say the meeting don carry on, when the brass don dey tell am say, ah, so you are not here, and na because of your family na him make am we all come here. All of us comot for our various destinations to come here, come meet our papa because of you. Na your family na him you don by yourself use your hand scatter. Na him make our papa say make all of us come. We don dey here now and you are nowhere to be found. Make una come hear the response wey Yul come dey give. Yul say he no dey come. Wetin dem go fit help am do? Wetin him tell dem make dem do, dem no gree do am. Lincoln Edochie tell you say he no send you message o, make you go carry another woman. He no tell you say make you go carry person wife. Because right now, the thing wey Pete Edochie come dey talk, e surprise everybody o. My people, Pete Edochie come dey talk am say, Yul Edochie, say the only way I wish say Yul come, e get wetin dem want make dem go carry Yul take go do. Because why? Yul go kerewa person wife, which is Judy Austin. Because according to wetin the Ibise man tell Pete Edochie to do in the next 14 days, so as to be able to send Judy away by force, na make Yul come, say him go follow am do am. Because why? Yul go chop person wife, and that thing na im lead to the kpaing of Kambili Chukwu. My country people, Judy Austin being Ekwensu, she don already know the thing wey be say Pete Edochie want to. Una know say that woman, the kind of Ekwensu wey she be no get part two. She no allow make Yul come because she know say it's a liberation time for Yul Edochie because they be don prepare the thing wey they tell Pete Edochie make he use. Me, I no believe say person go fit use otumokpo take chase otumokpo. I believe say for this life, if you want fight people like Juju Austin, you go use God, you go use the word of God, you go use Bible, take bafuka all this type of ekwensu nwụrụ anwụ, Juju Austin and him mama. Yul Edochie don already tell Judy Austin say him papa don invite am for meeting between him and him brothers. Judy Austin now come tell Yul say that meeting, you are not going there. You are not going because Judy Austin know the outcome of that meeting. Judy Austin know say the him be say man don tell Pete what and what to do to Judy Austin and Yul Edochie so that they go fit part, so that May Edochie and Yul Edochie go fit live freely. Even though sef say May no go come back, but at least Yul Edochie go free from the bondage. Because they said because of this thing, na him make am wey Yul Edochie pikin Kambili Chukwu enter underground. Wey come be say Judy Austin come dey lie o. Tell Yul go carry one native doctor. Come dey tell Yul say na pastor. Say na him see am say na May be wan kpai Yul and Juju Austin snake children. Na him take go meet May own. My people, my people, the brothers of Yul Edochie, they are not happy at all. Why? Because Yul Edochie make them comot for their various places to come stand the gap for am. The Yul himself no gree come. Pete Edochie come dey tell the sons say, see the reasons, see why wey e be say he invite them. Say Yul Edochie e kerewa Juju Austin when e dey for husband house. Say that thing na him be wetin dey affect. Say e get wetin him go do wey dem no gree explain, according to wetin I hear for the media. They say e get wetin him go do for Yul Edochie to take make Yul fit dey free completely from that spell. But because of say Yul join some kind things wey Judy Austin join, so anything wey Juju Austin tell Yul, Yul no get choice to say talk say no. And because of some kind of ogbonge secret wey Juju Austin also know about Yul Edochie, so anything wey Yul go talk or wey Judy Austin go tell Yul, Yul need to put it to work. If not, area go red. My people, na there na Yul come call him father, come dey tell am say wetin be the thing wey say be wan do with am before e fit come there. Papa come dey ask am say, so you no come the meeting, you wan know wetin I wan do with you? Yul say yes, he can never go against Judy Austin. Say anything wey Judy Austin tell am make him dey do, na him go dey do. Na from there o, my country people o, na him the brothers come provoke. They come tell Yul say from now henceforth, anything wey concern am, wey concern him, e no go concern them. Na then too, na him the eldest brother come say make dem take am easy with Yul, say because the way dem dey see Yul, Yul no dey talk like person wey dey normal. Say Judy Austin know wetin she dey use Yul take dey accomplish. Anytime wey e be say they wan get merit or they don get wetin they go fit take sort out the problems of Yul Edochie, Judy Austin go use Yul manipulate the whole situation. Papa Yul Edochie come dey vex. As I'm talking to you now, they say the papa of Yul Edochie dey very, very disappointed in Yul Edochie. Because why? The thing wey that him be say man tell am make him do to Yul, because say Yul go chop person wife. Say they need to do that thing so that make Yul for dey free and make children for dey free. Yul no gree. Yul say he no wan participate. Na him they come tell am say why. He say because they no fit go tell May make May go remove matter for court. Say they go only go there, they look May, for them to dey holla for May, May go for don go remove am for court. Imagine. So you mean say Na so dem dey do am before to May Edochie before, say dem go dey hala for am. The woman no come get choice, e come run around, go spoil everything wey she be don do before. My country, but this life no balance so. I thank God say May Edochie family members, dem don already set the record straight. And I believe say that is the same reasons that is making Yul's father and the brothers now to come dey tell Yul make dem come, make dem come do the meeting. And another one, na im make am wey e make Yul also dey cry say dem no fit help am cajole May, make May go remove case for court. For what? After all you have done so far, woman pikin kpai, never reach 1 month, you don come media with Akunagbakwokwu Judy Austin. Come dey show us Judy Austin for media. Come dey show us snake children. Now you want them to go and meet May. Unto what? Who wan stop May from the case? Dem never born that person. My people, make una drop una opinion. So, as for Yul Edochie and the character, I wasn't expecting much. But you see May, make dem leave May o, and we cover her and her children with the blood of Jesus Christ. I thank una so much for watching. I'll catch una for my next one. Una bye bye.